A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo maaih ziangh hoc aengx haih lomh nzoih yiem naaiv hoqc taux Ziouv nyei waac. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov za'gengh zatv ganh nyei mienh se hnangv haaix nor. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux deix jauv oc. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv beunh. Beunh mbuo gorngv buonv, yietc buonv sou fai i buonv sou, mv nyungc buonv yaac duqv fai mbuo gorngv buonv mungv, buonv deic mienh. Buonv mungv se mbuo ganh nyei mungv, dongh mbuo yiem nyei dorngx mbuo heuc buonv mungv oc, fai buonv deic se mbuo yiem wuov deix dorngx fai deic-bung lo haaix se yiem wuov norm dorngx oc, se mbuo ganh nyei dorngx dauh wuov nyungc wuov. Mbuo hnangv naaiv gorngv taux oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Dongh gaengh naamh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maaih hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maaih hnamv, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv, dongh ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih dungx zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo kungx bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorn. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc, yiem naaiv jiex mingh mbuo douh maiv duih bouh sienx wuonv jienv mingh. jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov dauh maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux ndo wuov, za'gengh haih zatv ganh nyei mienh se benx haaix nyungc mienh. Ninh mbuo gengh zatv ganh nyei mienh, nyungc mienh mbuo haih samx duqv cuotv nyei. Mv gunv ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo yaac yiem duqv. Ninh mbuo caux haaix nyungc mienh, ninh mbuo yaac caux duqv njiec. Dongh nyungc mienh naaiv mingh taux haaix, ninh mbuo mv zatv mienh, mv baac ninh mbuo zatv ninh mbuo ganh. Zatv mbuo ganh se haih zatv mbuo ganh nyei ga'qiex, haih zatv ziex nyungc dongh mbuo nyei eix. Mv hnangv mienh, mv baac mbuo haih nyunc wuotv mbuo ganh daaih puix mienh oc. Naaiv se benx zatv ganh nyei mienh. Ninh mbuo zatv ganh nyei mienh se benx ndo wuov, mingh taux haaix, ninh mbuo mv gaengh huaang, fai mv zeiz huaang zaang jienv saaix cong-mengh nyei jauv, fai aeqv, saaix qaqv lo haaix, saaix mbuo zoux nyei sic. Mv nyungc mienh mingh taux haaix ninh ndongc haaix nyei guai, cong-mengh ndongc haaix nyei hlang, ninh yaac mv dorh norm dorngx daaih za'liangx mienh, fai dorh norm dorngx daaih zoux haeqv mienh, fai aeqv, zoux daaih bun mienh ceng mbuo, fai aeqv, zoux daaih bun mienh haiz mienh mv ndongc mbuo hiuv. Ninh mbuo se mv zeiz dongh nyungc mienh. Dongh nyungc mienh naaic za'gengh zatv ganh nyei mienh. Ninh mbuo mingh taux haaix ninh mbuo zuqc mangc mienh, mangc sic, mangc nyungc-nyungc ndaangc, liuz aeqv, manc-manc zoux. Mv nyungc mienh, se gorngv mbuo mingh taux haaix mbuo mv sa'liangx mbuo nyei cong-mengh, mbuo mv jaa-ndaangc caangv jienv ceng mbuo ganh bun mienh muangx, mv nyungc mienh mingh taux haaix mienh yaac oix. Weic zuqc ninh mbuo nyei eix leiz ninh mbuo mv mingh zatv zuqc haaix dauh, fai mv mingh keix zuqc haaix dauh. Se gorngv mbuo mienh gorngv waac fai zoux sic mingh taux haaix, mbuo ho huaang zaang-zaang nyei zoux sic, ho ho huaangv huaangv nyei naaiv nyungc mienh, mienh maiv oix. Mv baac gorngv yiem mienh gorngv fai mv gorngv cuotv. Mv baac se gorngv guai nyei mienh, mbuo oix zuqc haih mangc sic, haih samx sic, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih deix mbuo mingh taux mienh nyei dorngx, mbuo mv gaengh zuoqc mienh, mv gaengh zuoqc dorngx, mbuo yaac mv hiuv mienh hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc. Mbuo zuqc manc-manc samx liuz aeqv, ei jienv mienh zoux. Mv zeiz mingh taux haaix dorh jienv yie ganh mingh taux wuov, liuz yiem wuov nyei mienh oix zuqc wuotv ninh mbuo daaih puix yie. Naaiv se mv zeiz zatv ganh nyei mienh. Mv baac zatv ganh nyei mienh se benx mingh taux haaix ninh mv zoux hlo, mingh taux haaix ninh mv gorngv waac-maux. Mv nyungc mienh gauh hec duqv caux mienh. Ninh yaac mbenc ziangx haih wuotv ganh puix mienh, weic zuqc ninh nyei hnyouv, ninh zanc-zanc mbungh, ninh yaac zanc-zanc samx mangc haaix dauh dongh wuov za'gengh haih nyei, ninh yaac a'hneiv taaih, ninh yaac mv zuqc baaic hmien, weic zuqc ninh mv zeiz huaang jienv zoux fai huaang jienv gorngv. Se gorngv haaix dauh mv hiuv nyei, mbuo manc-manc caux ninh zoux doic, liuz haaix zanc maaih qangx, mbuo oix taan fai oix caux ninh gorngv taux deix haaix nyungc jauv, mbuo manc-manc gorngv. Naaiv se mv haeqv mienh lorqc. Hnangv naaic nor, mbuo mangc, mbuo samx, mbuo ziouc buatc gorngv naaiv laanh mienh benx haaix nyungc mienh. Liuz longc jienv jiex, mbuo ganh yaac oix zuqc hiuv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Mbuo mv zeiz kungx gorngv mienh benx haaix nyungc mienh, mv baac mbuo ganh mv bei gorngv yie benx haaix nyungc mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo benx haaix nyungc, liuz mbuo cingx daaih haih samx duqv cuotv gorngv mienh benx haaix nyungc mienh, weic bun mbuo haih simv, haih zoux duqv horpc. Yiem haaix mbuo yaac caux mienh taaih baengh nyei yiem orqc, mv maaih fih nzaeng nyei jauv, naaiv se gauh longx jiex. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv ninh mingh taux haaix, ninh mv zeiz gorngv zoux ziangx guai gau mv fiungc aqv, fai yie gauh guai, yie gauh haih, yie hoqc nyei jauv naaic gauh hiuv mbuo. Dongh naaiv nyungc mienh ninh mingh taux haaix, ninh muangx mienh ndaangc, ninh mangc mienh ndaangc. Aav dangh buangh zuqc haaix nyungc dongh mbuo hiuv nyei mienh yaac hiuv, mbuo yaac mv zuqc gorngv aqv. Se gorngv mbuo hiuv nyei mienh mv hiuv, mienh qiemx zuqc hiuv, mbuo haih gorngv. Mv baac se gorngv mv maaih qangx mbuo mv zuqc gorngv yaac duqv nyei, weic zuqc mbuo gorngv daaih yaac tengx mv zuqc mienh, fai mienh yaac mv zeiz gorngv a'hneiv haic muangx mbuo gorngv nyei waac. Weic naaiv nor, sekv nyei yiem se gauh longx jiex benx guai nyei mienh oc. Mingh taux haaix mbuo mv dungx zoux ziangx mbuo hiuv haic, fai zoux ziangx mbuo cong-mengh longx haic, fai zoux duqv mbuo henv haic. Aav dangh se gorngv maaih mienh gauh haih mbuo, maaih mienh gauh henv mbuo nor, mv nzunc mbuo zungv mv maaih sic gornx aqv, zeiz nyei saah? Hnangv naaic mingh taux haaix, mbuo mv zuqc huaang jienv zoux oc. Zuov dangh, manc-manc dangh, mv zuqc gaanv jienv biux mengh taux mbuo nyei cong-mengh. Mbuo oix zuqc samx mienh, mangc mienh ndaangc. Naaiv se tengx mbuo beu, weic mv bun mbuo zoux bun mbuo ganh zuqc baaic hmien oc. Weic naaiv nor, se gorngv gengh zatv ganh nyei mienh, ninh mbuo haih maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv nyungc mienh naaic ninh zoux haaix nyungc ninh yaac haih zoux, mv baac ninh mv ei ninh ganh, ninh ei mienh weic zuqc ninh benx haih zatv ganh nyei mienh. Naaiv benx nyungc longx haic nyei jauv. Mbuo mingh taux haaix yaac zeiz. Yie haaix zanc yaac gorngv maac yaac gorngv taux mbuo wuotv mienh daaih ei mbuo caux mbuo wuotv mbuo ganh ei mienh. Hnangv haaix yaac mbuo ganh wuotv mbuo ganh gauh hec jiex. Wuotv mbuo ganh mbuo haiz ei deix maiv ei deix, mbuo yaac haih zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo wuotv mienh daaih, mienh mv kangv nor, haaix diuh biaav ngaengc, meih longc qaqv nyei wuotv ninh haih nauv nyei. Se gorngv nauv daaih, aav dangh ninh haih baqv zuqc meih fai gaatv zuqc meih. Ga'naaiv laic nzunc baav ninh zungv haih nzitv daaih daanc zuqc mbuo nyei. Weic naaiv nor, mienh aah, mbuo mv haih mingh gunv mienh nyei maengc, weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix, mv baac mbuo ganh oix zuqc gunv mbuo ganh nyei eix, gunv mbuo ganh nyei maengc. Naaiv se benx mbuo maaih leiz zoux nyei jauv. Mbuo maaih leiz mbuox mbuo ganh, caux mbuo ganh gorngv waac, maaih leiz heuc mbuo ganh zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, fai heuc mbuo maiv dungx zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Mv baac mienh mbuo mv maaih leiz gorngv, mv maaih leiz zoux. Mbuo gorngv duqv, mv baac mienh maiv ei mbuo, mbuo yaac mv maaih haaix nyungc maaih leiz haih mingh wuotv mienh fai haih mingh dingc mienh zoux nyei jauv, weic zuqc naaic benx mienh nyei sic. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc caeqv taux cuotv oc, oix zuqc bun taux nqoi gorngv naaiv se zeiz nyei fai mv zeiz. Se gorngv mbuo mv hnangv nor hnamv nor, ziex nzunc mbuo haiz kouv, weic zuqc mienh gorngv daaih, gorngv waac daaih mv hnangv mbuo oix muangx nyei waac ninh mbuo yaac gorngv. Ninh mbuo zoux sic daaih dongh mbuo haiz mv oix buatc, mv oix mangc nyei sic mbuo yaac oix zuqc mangc. Zeiz nyei saah? Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc hiuv. Nzunc baav mienh ngaengc mbuo yaac ngaengc nor, za'gengh oix duqv juangc jienv yiem. Da'faanh mienh ngaengc nyei ziangh hoc mbuo mau njiec, naaiv se longx jiex. Mienh beqv nyei ziangh hoc mbuo suonc, naaiv haih zoux bun mbuo juangc jienv yiem duqv. Weic zuqc beqv nyei mienh mv yietc liuz beqv, ninh maaih ziangh hoc mau. Mbuo mau nyei mienh maaih ziangh hoc mbuo mv baac haiz ga'qiex mv yaauc, mv baac mv zeiz dongh dangh zoux. Se gorngv yietc jauv meih yaac dongh naaic, yie yaac dongh naaic nor, mbuo za'gengh ndongc haaix yaac aqc duqv juangc jienv yiem. Da'hnangv mbuo gorngv nor, lomh nzoih nqimv ndaauv nyei mienh aqc duqv juangc dorngx. Se gorngv mienh gorngv waac beqv, mienh gorngv waac zaqc, mbuo oix zuqc guai, oix zuqc hiuv hnangv haaix nor zoux. Nzunc baav mienh gorngv nyei jauv mienh mv zeiz heuc mbuo dau, mbuo yaac mv zuqc dau haaix nyungc. Weic zuqc dangh mbuo dau daaih yaac mv ei mienh oix nyei wuov, mienh yaac mv buangv hnyouv. Fai aeqv, mbuo haiz mienh beqv, mbuo zoux daaih aengx gauh beqv ninh mbuo, qiex aengx gauh mbui ninh mbuo. Naaiv nor hnangv haaix mbuo yaac maaih jaax nzaeng ziangx. Weic naaiv nor da'faanh mbuo haiz mienh beqv nor, mbuo zuqc hiuv gorngv hnangv haaix nor wingc duqv cuotv mingh. Wingc dangh norm ziangh hoc hnangv ndau waac duih mbiungc daaih loc cuotv nor, mbuo zuqc simv dangh ndaangc. Mbuo dungx hnamv gorngv loc ndongc haaix hlo, yie yaac jiex duqv. Mbuo ganh dorh mbuo ganh mingh dangv, dangv maiv jienv, aav dangh mbuo ganh oix zuqc mun. Jangx taux zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc daaih mbuo fu'jueiv naaic mbuo cuotv mingh nzuqv mbiungc. Fai ndau wuov yie mbuo nyei laangh dauh naaic ninh maaih wuom-zuonx, janx dorh ga'naaiv daaih tengx mbuo zaeqv jienv zoux benx wuom-zuonx. Liuz fu'jueiv naaic jienh dorh mbuo ganh mingh bueix jienv wuov liuz dangv jienv wuom zoux yietc norm wuom-domh. Wuom hlo naaiv za'gengh yietv bueix njiec hnangv, wuom za'gengh haih torngx jienv mbuo mingh nyei. Wuom faix naaiv se zuov dangh duqv nyei. Wuom yietv yiemx jiex mbuo nyei jaaiv, yiemx jiex mbuo ga'sie nor, ninh ziouc cuotv mi'aqv. Liuz fai mbuo manc-manc manc-manc zuqc torngx fai guaatv jienv mingh. Mv baac se gorngv domh loc cuotv nor, hnangv haaix nor? Domh loc cuotv mbuo mingh jiuv mv duqv, weic zuqc wuom yaac njoqc. Liuz aengx maaih la'fapv, maaih ndiangx-ganx, maaih ga'naaiv-zaa, maaih ziex nyungc ga'naaiv zorpc jienv cuotv, wuom za'gengh njoqc haic nyei. Se gorngv norm ziangh hoc meih mv zuov dangh ndaangc, meih tiux njiec mingh bueix jienv dangv gorqv jienv zoux wuom-domh nor, aav dangh mbuo ziouc mun. Se gorngv wuom fai loc guaatv jienv mbuo mingh, torngx jienv mingh ndortv taux ndiev kamx-mbaang nor, mbuo za'gengh haih cuotv yietc nyungc domh sic haeqv mienh nyei. Hnangv naaiv nor mv gunv mbuo caux haaix dauh yiem, tov Ziouv tengx mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx daaih caux mv laanh mienh yiem duqv njiec. Hnangv haaix nor zoux, mv norm hoc mienh ndongc naaiv nyei ciouv ndongc naaiv nyei beqv. Se gorngv mbuo guai, hnangv mbuo gorngv nor, buatc douz laanh jienv daaih, douz mbietc njang njang nyei, za'gengh hiaangx haic nyei. Norm ziangh hoc meih mv dungx dorh biaaix mingh nzuiz, mv dungx mingh jaa douz, yaac mv dungx dorh youh mingh pietv. Maaih zuqc manc-manc baeng zaangh cuotv. Liuz sueih binc ninh ganh laanh zieqc jienv mingh, mbuo mv dungx jaa haaix nyungc ga'naaiv nor, ninh laanh dangh zieqc dangh, ninh ganh daic mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh weic bun mbuo haih caux ziex setv mienh, ziex nyungc mienh juangc jienv yiem duqv. Mbuo mienh se benx maaih deix haaix jangx qaqv zoux bun mienh buatc gorngv, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux, yie oix zuqc hnangv nor zoux, yie za'gengh oix zuqc kouv haic, yie zuqc longc qaqv haic, weic meih, weic wuov dauh, weic wuov dauh. Mbuo ganh oix zuqc hoqc hiuv, hoqc samx mangc gaax, ninh zoux nyei jauv naaic se hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo mv ceng-hlo nyei mienh, fai mv zeiz ceng haaix baac buang nyei mienh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic zuqc da'faanh mbuo haih jiex duqv beqv nyei mienh jiex mingh nor, wuov deix naaic mbuo jiex duqv nzengc aqv, mv maaih haaix nyungc gamh nziex, yaac mv maaih haaix nyungc jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Mbuo nyei qaqv zungv haih gauh henv yaac gauh hingh. Suonc nyei mv baac dingc nyei, zoux haaix nyungc mbuo mv zeiz la'guaih laanh jienv mingh fai la'guaih gorngv jienv mingh. Ziouv zungv oix tengx bun mbuo maaih cong-mengh yietc kang jiex duqv yietc kang. Mv zeiz za'gengh zien zatv ganh nyei mienh. Mv nyungc mienh se mbienc, haih yaac mbiaangc. Ninh mbuo haih ceng haaix baac buang. Ninh mbuo ceng haaix nyungc ninh mbuo za'gengh ceng gau mv fiungc aqv, ceng duqv faaux taux gu'nguaaic lungh. Hnangv mbuo mienh gorngv, ceng gau haaix jaax haaix ndaix faaux gu'nguaaic ndaamv-lungh mingh yaac mv zuqc nyanc hnaangx nor. Mv baac mbuo oix zuqc zatv mbuo ganh ziouc mienh camv, zatv mbuo ganh puix mienh camv. Haaix nyungc mienh oix hingh nyei, sueih mienh hingh. Da'hnangv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mienh gorngv nor, meih zoux duqv hingh, meih nzaeng duqv hingh, meih yaac mv duqv norm ningv, yaac mv duqv ndui jiem, mv duqv ndui nyaanh. Hnangv naaic sueih ninh aqv. Mbuo mv dungx zuotc ninh mbuo zoux. Weic zuqc yiem Ziouv nza'hmien, Ziouv oix bun mbuo benx yietc dauh zatv ganh nyei mienh, mv zeiz ceng-hlo nyei mienh. Mbuo aengx gorngv nzunc taux gorngv mbiauh nyei jauv oc. Mbiauh jauh caux mbiauh maux. Mbiauh naaic corc ziangh jienv mbuo mv gaengh duqv mingh gaatv fai mv gaengh duqv mingh japv nyei ziangh hoc. Mbiauh jauh naaic ninh oix zuqc ngau, oix zuqc ndoqv njiec zeiz nyei saah? Weic zuqc ninh jauh daaih hniev daaih, ninh mv haih zaqc nyei hlang nyei. Da'faanh haaix dorv mbiauh, mbuo buatc ninh ndengc zaqc nyei, za'gengh buatc mv ngau yietc aax, buatc ninh mv ndoqv yietc aax nor, naaic se benx mbiauh maux. Mbiauh maux naaic heng nyei, gu'nyuoz mv maaih hmeiv, gu'nyuoz mv maaih nyungc benx longc nyei ga'naaiv, ninh cingx daaih hnangv nor ndengc zaqc nyei, hlang nyei. Mbuo mangc mienh yaac fih hnangv nyei. Da'faanh mbuo buatc haaix dauh mienh zoux daaih guai nyei, zoux daaih henv nyei, zoux daaih haaix jaax ninh nernh gau mv fiungc aqv. Mv nyungc mienh naaic gengh zien, meih mangc gu'nyuoz ndo nyei dorngx ninh mv maaih haaix nyungc. Ninh nyei maengc kungx nyei, ninh nyei maengc mv maaih haaix norm dorngx benx longc fai benx zoux nyim fai benx douc buonv, mv baac ninh zoux haeqv mbuo. Ziex nzunc mbuo buatc mienh gorngv naaic, yietv buatc nyei ziangh hoc naaic, siang nyei ziangh hoc za'gengh mangc duqv gamh nziex yaac za'gengh haiz taaih gormx laanh mienh aqv. Weic zuqc mbuo hnamv daaih, ov, laanh mienh za'gengh guai, za'gengh hiuv, za'gengh haih gormx fiungc aqv. Mv baac se gorngv meih caux ninh lauh deix, muangx dangh ninh nyei waac-jaax, muangx lauh deix, meih aengx caux douc ninh, meih ziouc mangc duqv buatc aqv. Gorngv laanh mienh se benx haaix nyungc mienh. Mv baac za'gengh zatv ganh nyei mienh se hnangv mbiauh jauh nor. Mbuo yiem go mangc, buatc ninh mv hlang, buatc ninh ndoqv jienv, ngauv ngau wuov, sai sai wuov, wuotv njiec ga'ndiev maengx. Ninh mv haih ndengc zaqc nyei yiem. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh maaih mbiauh, ninh maaih hmeiv, gu'nyuoz ninh maaih hnaangx, zoux bun ninh hniev, zoux bun ninh oix zuqc njiec, ninh mv haih faaux. Hnangv naaic, naaiv se benx maaih cong-mengh nyei mienh. Maaih cong-mengh nyei mienh mingh taux haaix, ninh mv la'guaih gorngv, yaac mv la'guaih zoux weic bun mienh ceng ninh. Mv zeiz za'gengh taux zingx dorngx fai zien sic, dongh ninh oix zuqc zoux nyei, ninh mv la'guaih zoux. Mv baac se gorngv ninh yietv zoux yaac za'gengh zoux duqv cuotv ziex nyungc dongh mbuo hnamv mv taux nyei. Liuz mbuo aengx mangc taux ndau wuov, se gorngv beiv hnangv haaix louh, beiv hnangv dapv wuom nyei ndongh fai huh, huh kungx nyei naaic, meih zoi ninh dapv jienv domh bunh fai wuom-domh, ninh mv haih zemh, weic zuqc gu'nyuoz ninh mv maaih ga'naaiv. Ninh heng nyei, aav dangh naaiv ninh mbiouh gan jienv wuom-menc mingh mi'aqv. Mv baac se gorngv huh gu'nyuoz mbuo dapv jienv wuom, dapv jienv mueiz-dorngh, dapv jienv sai-ziou, dapv jienv haaix nyungc yaac zeiz. Ninh mv zeiz ga'naaiv kungx nor meih bungx njiec, ninh maiv haih mbiouh, ninh zemh njiec ga'ndiev hnangv. Naaiv se gu'nyuoz maaih ga'naaiv nyei mienh. Mbuo zouv hnaangx nyei mienh orqc, mbuo nzaatv hmeiv nyei ziangh hoc, mbuo zouv wuom bungx njiec hnaangx-caeng fai bungx njiec mbuo nyei bunh fai. Liuz aeqv, da'faanh hmeiv dongh waac ninh maux nyei fai ninh butv gaeng fai butv zo daaih, kungx maaih ga'nyiec kuqv hnangv, gu'nyuoz mv maaih hmeiv, mv maaih hnaangx deix. Mbuo yietv ciouv dangh mbuo ziouc buatc ninh mbiouh gan wuom-menc, faaux wuom-menc nzengc daaih, mbuo oix zuqc lemh guangc zeiz nyei saah? Mv maaih haaix dauh gorngv, O, mv deix naaiv ninh mbiouh gu'nguaaic wuom-menc niaa, mv deix yiem gauh hlang gauh nzueic yaac gauh zoqc, mbuo huqv mv deix daaih nyanc. Mv maaih haaix dauh zoux zeiz nyei fai? Mbuo zorqv dongh waac mbiouh yiem wuom-menc wuov deix lemh guangc mingh. Mbuo aengx sorngv camv torngx nyei, nzaatv camv torngx nyei, weic zorqv waac la'hlopv wuov deix, huv wuov deix, zueiz wuov deix bun ninh cuotv mingh. Mbuo cingx daaih hietv jienv wuom liuz zouv hnaangx. Mv gunv meih lemh hnaangx-torng fai zuov zouv nqaai daaih ziqv, naaiv yaac nyanc duqv. Naaiv mbuo mienh nyei maengc mbuo mv dungx zoux ndau waac zoux mbiouh maux, yaac mv dungx zoux ga'naaiv kungx. Yiem haaix ndau haaix jangx mbuo mv caaiv ndau. Mbuo yiem ndau haaix, mbuo mingh taux haaix, mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv mbuo nyei maengc se yiem weic Ziouv. Ziouv gorngv, Zatv ganh nyei mienh Ziouv oix taaih, bouh ganh nyei mienh Ziouv oix caaiv njiec. Naaiv benx gamh nziex haic nyei sic. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo mv zeiz gan jienv mienh, mienh hnangv haaix gorngv mbuo hnangv wuov zoux se maiv duqv. Weic zuqc baamh gen hnamv, baamh gen oix, baamh gen taaih nyei se ganh nyungc taaih. Mv baac Ziouv taaih nyei Ziouv ganh nyungc taaih. Ziouv mv mangc ga'nyiec beih zaangc. Ziouv mangc gu'nyuoz hnyouv. Ziouv yiem Ging-Sou hnangv naaiv gorngv taux oc, Ziouv mangc gu'nyuoz, baamh mienh mangc ga'nyiec. Mienv mangc leiz, Ziouv mangc hnyouv. Naaiv za'gengh zien haic. Mbuo yaac mangc taux Ging-Sou. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, Haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv, oix zuqc faix fim nziex haih ndorpc. Se gorngv yie funx gorngv yie haih aqv, yie guai aqv, yie wuonv aqv, hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv oix zuqc faix fim oc, weic zuqc mbuo haih ndorpc nyei. Haaix zanc mbuo funx jienv gorngv yie duqv aqv, aav dangh meih haih piatv. Yesu yaac gorngv taux waac-beiv, haaix dauh duqv camv duqv zoqc se mv longc jienv. Mv baac yiem gorngv meih ziepc zuoqv nyei longc dongh meih duqv daaih nyei ga'naaiv. Duqv zoqc meih mingh zornc duqv zoqc, Ziouv yaac funx gorngv meih duqv nyei. Duqv camv meih mingh zornc duqv camv, Ziouv yaac funx gorngv meih duqv nyei. Mv baac se gorngv duqv daaih, meih mv zoux haaix nyungc, meih funx gorngv meih zoux duqv horpc, mv baac Ziouv gorngv, naaiv se oix zuqc zorqv nzuonx, Ziouv mv bun mbuo. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Mbuo benx jauh nyei mienh fai benx maux nyei mienh? Benx zatv ganh nyei mienh fai benx ceng-hlo nyei mienh? Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, haaix dauh bungx waac-maux, oix zuqc bungx waac-maux gorngv Ziouv zoux nyei sic. Mv zeiz gorngv mbuo ganh zoux nyei sic. Mv zeiz gorngv saauv mbuo ganh nyei cong-mengh, saauv mbuo jiex daaih nyei nernh haic nyei sic bun mienh muangx. Mv baac mbuo oix zuqc gorngv taux Ziouv. Ziouv hnangv haaix nor tengx meih? Ziouv hnangv haaix nor dorh meih nzuonx daaih? Ziouv hnangv haaix nor zuoqc meih nyei maengc? Mbuo zuqc bungx waac-maux gorngv taux Ziouv, mv zeiz gorngv taux mbuo ganh. Mbuo baamh mienh hec duqv gorngv waac-maux, hec duqv bungx waac-maux weic zuqc mbuo ganh haiz oix gorngv mbuo nyei sic bun mienh duqv muangx, bun mienh duqv haiz, liuz zoux bun yie ganh haiz yie naaic benx yietc dauh dongh waac mv maaih haaix dauh haih mangc piex duqv. Mbuo ganh hnangv nor hnamv, liuz mbuo ziouc hnangv nor zoux. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh oc gorngv, weic zuqc ceng ganh nyei mienh maiv zic duqv taaih. Zic duqv taaih nyei se dongh Ziouv ceng wuov dauh. Mbuo ngorc baamh mienh ceng nyei fai? Mbuo haih oix gorx baamh mienh ceng mbuo fai? Ging-Sou gorngv zic duqv taaih nyei mienh aah, mv zeiz dongh mienh taaih nyei mienh, benx Ziouv taaih nyei mienh. Oix zuqc ceng haaix dauh se dongh Ziouv ceng wuov dauh. Hnangv naaiv gorngv naaiv mv zeiz gorngv mienh ceng nyei mienh, mienh taaih nyei mienh naaic ninh mv benx, se mv zeiz oc. Mbuo zuqc muangx longx, mbuo zuqc muangx jienv mingh, corngh jienv mingh, hnamv jienv mingh. Nzunc baav mbuo mienh naaic mienh taaih mv baac mv zeiz gorngv ninh benx kuv mienh nyei aqv. Hnangv mbuo zoux, maaih deix mbuo zoux gong hlang nyei, mengh dauh longx nyei, mengh hoc longx nyei, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac hiuv nyei, gorngv ninh zoux jien zoux zeqv. Maaih mienh taaih naaiv nyungc mienh weic zuqc ninh benx yietc dauh zoux jien nyei mienh. Mv baac se gorngv ninh zoux nyei sic mv zingx mv ziepc zuoqv, ninh pienx mienh nyanc ni, ninh lomh huv nyanc ni, fai ninh bangc wuom-njoqc, lorz nyanc fai ni? Weic zuqc mbuo zoux jien zoux zeqv nyei mienh, ninh maaih ziangh hoc fai maaih dorngx bun mbuo lomh nyanc camv nyei. Maaih deix mbuo nyanc nyei mienh se mv zeiz haaix ndau go nyei mienh, mbuo ganh nyei juangc laangz mienh. Maaih deix nyanc taux mbuo nyei jiu-baang nyei mienh, mbuo yaac nyanc da'faanh duqv hnangv. Weic naaiv nor, mbuo mienh taaih nyei mienh maaih ziex nyungc yiem gu'nyuoz maiv horpc Ziouv buatc nyei. Dongh mv nyungc mienh Ziouv mv taaih, weic zuqc ninh nyei hnyouv mv ziepc zuoqv, ninh yaac mv zingx, ninh zoux nyei sic se mv zeiz ei Ging-Sou, ei baamh mienh oix nyei. Mv baac mbuo baamh mienh taaih, weic zuqc mbuo buatc ninh nernh nyei, guai nyei, doqc sou hlang nyei, ninh zoux nyei gong yaac za'gengh longx nyei, wuonv nyei, mbuo ziouc taaih ninh. Mv baac Ziouv taaih mv zeiz norm dorngx. Ziouv taaih ninh, ninh mangc gu'nyuoz ndo nyei dorngx. Laanh mienh benx haaix nyungc mienh? Zingx nyei fai? Ziux Ziouv mangc ninh benx yietc dauh horpc duqv taaih nyei mienh nyei fai? Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo za'gengh haih benx zatv ganh nyei mienh, mingh taux haaix mv zoux haeqv mienh. Mingh taux haaix mbuo gorngv nyei waac bun mienh buatc Ziouv, bun mienh buatc Ziouv nyei cong-mengh, bun mienh buatc Ziouv nyei hnamv, bun mienh buatc Ziouv nyei njang-laangc, yaac bun mienh buatc Ziouv nyei qaqv. Mv zeiz mingh taux haaix yie ganh zoux hlo, mingh taux haaix gorngv taux yie ganh, yietc joux i joux daaih yie ganh haih, yietc joux i joux daaih gorngv maaih yie nor mv kang sic naaiv zungv haih hnangv nor. Wuov dauh wuov dauh mienh aah, se gorngv yie mv tengx nor, ih zanc ninh seix gaax ninh zungv mv zeiz hnangv nor, ninh mv haih hnangv nor lorqc. Mbuo mv zuqc gorngv, da'faanh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei, zingx nyei zoux liuz, meih zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv oix siou jienv benx zingh nyeic bun meih. Mbuo mienh dauh dauh maaih norm hnoi mbuo zuqc nzuonx seix. Mbuo nzuonx seix liuz mbuo zuqc buangh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, dongh naaiv dauh Ziouv ninh mbenc ziangx zingh nyeic bun mbuo dauh dauh mienh. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih maengc nyei ziangh hoc, mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc, ninh zungv siou jienv benx zingh nyeic bun meih. Meih zoux haaix nyungc yaac zeiz, Ziouv faaux sou fiev nzoih nzengc. Mienh buatc mv buatc, Ziouv buatc. Hnangv naaic mbuo zoux longx zoux ciouv, taux ziangh hoc Ziouv oix winh bun mbuo. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh haih benx zatv ganh nyei mienh, mv zeiz la'guaih gorngv sung nzuih, mv zeiz mingh taux haaix yaac gorngv mbuo ganh benx zatv ganh nyei mienh. Mbuo gorngv caux mienh daaih taux mangc, daaih taux buatc mbuo mv fih hnangv. Weic naaiv tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh haih faix fim mbuo gorngv nyei caux mbuo zoux nyei, mienh buatc Ziouv fai buatc mbuo ganh. Buatc Ziouv nor zoux bun mienh haiz maaih lamh kaux, haiz hnyouv siouv nyei. Mv baac se gorngv buatc mbuo ganh nor, baamh mienh caux baamh mienh lomh nzoih benx zuiz-mienh, mienh za'gengh mv zeiz gorngv maaih lamh hnamv dorngx. Tov Ziouv bun mbuo maaih cong-mengh haih zoux mienh, haih yiem baamh gen, haih puix duqv mienh camv njiec, liuz bun mbuo za'gengh benx zatv ganh nyei mienh, weic zuqc cuotv liuz Ziouv mbuo mv maaih haaix nyungc haih saax liangx duqv mienh orqc. Mienh muoz-doic, mangc deix ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.